يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай хьоахадергда тахан вайна юкъе вайна эшаш дола хӀама, халонца даргдоацаш дола хӀама. Вай юкъера эрбезам чӀоагӀбеш дола хӀама, бусалба дингахьа вай чӀоагӀдеш дола хӀама. Из малагӀа да? Вай вӀаший лерхӀаме хилар да из. إن العلاقات الاجتماعية, тоабан вӀаший хоттадалар, тоаба вӀаший хоттаденна хилар, вайна юкъе хоза гаргалолаш латтар, вайна юкъе болаш бола бувзам, مبنية على الاحترام, вӀаший вай беш бола лерхӀам бий, цу тӀа латташ ба из. Вай вӀаший беш бола лерхӀамага хьежжа, вайна юкъе бола бувзам а, вайна юкъе дола гӀулакх а цунна тӀа латташ да. وثقافة الاحترام, вӀаший вай лерхӀаме хилара гӀулакх, أساس التواصل والتعامل بين الناس, вай вӀаший хоттадалара а, вай вӀаший гӀулакх леладара а, адамашта юкъе долаш дола гӀулакх леладара а, адам вӀаший хоттадалара а йолаш йола лард я вайна юкъе бола лерхӀам. Лард дӀаяьккхача цӀа Ӏодужаргдеций? Вай юкъера лерхӀам дӀабоаккхе, цунца цхьана массадолча хӀаман дина зе ду вай, вай къаман зе ду вай, вайна массадолча оагӀорахьа зе ду вай. قال الله سبحانه, Дала йоах: ولقد كرمنا بني آدم, Адама тӀехьенца лерхӀам баьб оаха, Адама тӀехье сий долаш яьй оаха, йоах Дала. Хьал Адамах хьа мел ваьнна волаш вола саг, цунца лерхӀам баь хилар цу аято хайтад. والاحترام, лерхӀам бар, из фуд аьлча, يدل, ше тӀанийсвеш да из, على ثقافة, иштта гӀулакха тӀа тӀанийсвеш да из, تتربى عليها الشعوب, вай кегий нах вай хьакхебе доахке, вай мехкарий вай хьакхебе доахке, вайна юкъе лерхӀам болаш, уж дезал кхебе беза вай. Вайна юкъера лерхӀам дӀа а баьккха, вай дезал дика кхебергба яхаш бакъ дац. فكم من بلد, масса шахьар я, масса къам да, تميز باحترامه بين أفراده واحترامه للآخرين وبها عرف. Масса шахьар я, масса тайпа да, масса цӀа да, адамашта юкъе кхыча нахаца цар лелабеш болча лерхӀамах наха из бейза а бейза, наха царца хоза гӀулакх лоацаш. ХӀана аьлча нахаца Ӏа беш бола лерхӀам, хьо лерхӀаме хилар, адамашта юкъе сий долаш дола гӀулакх да из. ТӀаккха из лерхӀам мишта болабе беза вай дӀа? Хьанцара болабе беза вай из? Эггара хьалха малагӀа дакъа да цун? وتبدأ ثقافة الاحترام, эггара хьалха ихьтирам, гӀулакх, юкъе лерхӀаме хила дезаш дола гӀулакхаш мичара дӀадоладе деза? بتعظيم شعائر الله تعالى, бусалба дин, цунца доагӀаш дола хӀамаш дездарца дӀадоладе деза. Къуръан дездарца, Дала вайта пайхамарца лерхӀам барца, маьждигаца лерхӀам барца, бусалба динца хотталуш мел долча хӀаманца лерхӀам бе цигара дӀадоладе деза, эггара хьалха лерхӀаме яха болх, из гӀулакх. والعمل بهديه والتأسي بأخلاقه, пайхамара лелабеча наькъаца цхьана, цун гӀулакхашца цхьана тӀатовжаш волаш, иштта дӀаволавала веза цо. Иштта бусалба динцара лерхӀам Ӏа дӀаболабича хьай цӀагӀа, Къуръанаца хьа лерхӀам бале, хьа цӀагӀара дезало Къуръанаца лерхӀам бергба. Маьждигаца хьа лерхӀам бале, цӀагӀара хьа дезалаша лерхӀам бергба. Пайхамар дукха везар хьона цӀагӀа Ӏа хьоахадеш дале, из пайхамар хьай цӀагӀа хьоахавеш хьо вале, хьа дезалаша лерхӀам бергба. Цигара дӀадоладе деза эггара хьалха долаш дола ихьтирам. Амма бакъда вай бусалба динас вайна тӀехьа أوجب ديننا الحنيف, вайна вай дино важиб даь цӀаькха ихьтирам да, дӀахо дӀадаха дезаш вай. Царех цаӀ малагӀа да? احترام القانون والنظام, Адама наькъа латташ дола низам дий вай, из лораде деза вай, цун лерхӀам бе беза вай. Вай наькъа вӀашагӀбелла цхьа маслахьата болх бале, закон хилда из, наькъа аравалар хилда из, чувалар хилда из, улица тӀа вахар хилда из, моллагӀа долаш дола адамо вӀашагӀделла маслахьата долаш дола хӀама дий, цунца лерхӀам хила беза. وضعت لإقامة المصالح, наха маслахьат долча хӀаман Ӏадала долаш дола хӀама дий, из доха ца деш, цу тӀехьа лерхӀам болаш хила веза из. والمحافظة على صيانة الأرواح, наьха синош лорадара вӀашагӀбелла болх бале, из лорабе беза вай, цунца лерхӀам хила беза вай. Царех цаӀ малагӀа да? منها قانون السير. Вай наькъа тӀа тахан заман чӀоагӀа теркаме долаш да хӀама, наькъа тӀа машенаца лела вай. Цу наькъа тӀа оттадаь дола къанун, правила дорожного движения оал цох. Цунца лерхӀам бе беза йоах вайга. Вай дино йоах вайга из. ХӀана? Хьо мел шортта хьавоагӀе а, хьо мел из лорадеш вале а, хьона духьал воагӀачо из лорадеш ца хилча пайдана дий из? Цудухьа вай массане а лораде йоах вайга бусалба дино, бусалба нах ма дий вай. واحترامه, цун ихтирам дар, يكفل قيادة آمنة خالية من المخاطر. Вай наькъа арадаьлча, цу наькъа йолаш йолча унзаронах, цу наькъа хургдолча воча хӀамах тешаме долаш вай кӀалхардоахаш дола хӀама да, адамо вӀашагӀделла долаш дола закон да, наькъа машен ший боарамех хахка йиш йолаш, ший аьтта оагӀорахьа дӀаяха йиш йолаш, дӀаерза езача оагӀорахьа дӀаерза йиш йоацаш, гӀаш водачоа, машен тӀа вахачоа оттадаь латташ къанун да, закон да. Цу законаца лерхӀам бар вайна массанена тешам ба из. Вайна массанена моаршо я из. Амма бакъда моаршо могаш лела чӀоагӀа йоах Ӏаламнаха. Саг-м цамогаш хилча верз, хьайба, масала, цамогаш хилча юха дерз. УстагӀа лозабаьчул тӀехьагӀа бийрза-бийрза юха баржа дӀаболалу хьона из, амма бакъда тешаме йоацача метте из нийсбелча, берзо биъ дӀабоаккх из йоах. Из санна вай наькъа тешам ца хилча, ваа вий саг дӀавоаккх вай. Дукха нах боабу цу аварех. Из деррига а цу къанунаца, цу вай дувцаш долаш долча адамо вӀашагӀбеллача цу балха тӀехьа, из бусалба наха, кераста наха, укх деррига дунен Ӏаламо вӀашагӀделла латташ хӀама да из, цунца лерхӀам ца баро дукха зуламаш ду. Иштта вай из хьоахадарах тара цӀаькха да вай ихтирам лораде дезаш йола моттиг. Из малагӀа я? ثقافة الاحترام في المجتمعات احترام كبار السن والاهتمام بهم. Вайна юкъе ха яьнна нах бий, боккхий нах. Царца вай лерхӀам бар, из лерхӀам ба вай лорабе яхаш бусалба дино. Динца долаш дола хӀаманца вайга лерхӀам бе аларах тара, наха вӀашагӀбелла пайдане Ӏобилла болаш бола болх, из лорабе аларах тара, воккха волаш вола сагаца лерхӀам бе йоах вайга. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: ليس من أمتي, са умматах вац шоана. ЧӀоагӀа кхераме дош да из. Са умматах вац шоана, من لم يجل كبيرنا ويرحم صغيرنا. ВоккхагӀчунца лерхӀам беш веце, зӀамагӀчунца къахетам беш веце, ويعرف لعالمنا حقه, Ӏалам сага хьакъ довзаш веце, вайх вац, аьннад пайхамаро. فإجلال كبير السن, ханагахьа воккха волаш вола сагаца лерхӀам бар, من إجلال الله عز وجل وتعظيمه, Даьла везаварах тара да шоана из. ХӀана аьлча Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن من إجلال الله, Даьла веза-воккха варах да шоана, إكرام ذي الشيبة المسلم, юхь кӀайенна волаш вола, мос кӀайенна волаш вола воккха саг Ӏа лархӀар, Ӏа цунца лерхӀам бар. فإكرامهم, царца беш бола лерхӀам, من أجل الطاعات, Далла деш долча мутӀахьа хиларах хозагӀа дола мутӀахьа хилар да из, сий долаш дола мутӀахьа хилар да из. وبهم, цу боккхийча нахаца, تحل البركات, беркаташ хьадиллалу шоана, йоах. قال صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, Элчано йоах: البركة, беркат, مع أكابركم, шух боккхагӀчарца да шоана, аьннад. Укх маьждиге дола беркат, вай пайхамара хьадисо яхарча, боккхагӀчарца да. Вай юрта дола беркат, мехка дола беркат, Даьла хьоахаве вай мажлисе вӀашагӀкхийтача метте, миччахьа а боккхийча нахаца беркат хьадиллалу шоана, йоах. ويكون احترامهم, царца беш бола лерхӀам, بإجلالهم ورعاية مقامهم أينما كانوا. Царца лерхӀам бар, цар сий дарца да шоана, царна йоагӀаш йола моттиг дӀаяларца да шоана. Миччахьа уж бале а, маьждиге бале а да, цӀагӀа бале а да, хьоашалгӀа вахаш дале а да, Даьла хьоахавеш мажлисе дале а да. والإنصات إليهم, царга ладувгӀар да хьона, إذا تكلموا, цар къамаьл деча хана. Боккхийча наха къамаьл деча хана царга ладувгӀар. وعدم مقاطعتهم, цар къамаьл ца тедар да хьона, إذا تحدثوا, цар къамаьл деча хана, юкъе лелхаш кегийчар къамаьл ца тедар да царца лерхӀам бар. فقد كان صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хиннав, إذا تحدث عنده اثنان, шинне къамаьл дича, في أمر ما, моллагӀча балхагахьа шин саго къамаьл де эттача, يبدأ بأكبرهما سنا, дукхагӀа шу даьннар, ханах воккхагӀа вар, из хьаволаволташ вар пайхамар. Пайхамаро оалар аьнна доагӀа, صلى الله عليه وسلم: كبر، كبر, воккхагӀчо къамаьл хьаде, воккхагӀчо къамаьл хьаде, оалар цо. فيبدأ الأكبر بالحديث قبل الأصغر, зӀамагӀчул хьалхагӀа воккхагӀвар къамаьл хьаде волалора хьона, йоах. احتراما, лерхӀам беш, وتقديرا لمقام الكبير, воккхача сага моттиг, цун боарам дӀалуш. Вай маьждиге доагӀе, миччахьа дале а, из ихьтирам дӀадалийта йиш яц. Ихьтирам юкъера дӀадаларца дин дӀадоал, гӀулакх дӀадоал. Вай тхьовра а боккхий нах массаза лоархӀаш хиннаб, сий деш хиннаб. ТӀаккха цу хьадисо яхар, боккхагӀчарца лерхӀам беш веце, зӀамагӀчарех къахеташ веце, иштта вай кегийча нахах къахеташ хила деза, уж нийсбеш хила деза, царна дика хӀама хьалдоаккхаш хила деза, Ӏаламнаьха хьакъ довзаш хила веза. Тхьовра вай дӀабаха болча Ӏаламнаьха лерхӀам боккха бар. ХӀанз вайна бӀарга а байна, вай юрта, вай мехка дикагӀа болча нахах нах баьхаб, иштта Ӏаламнах баьхаб. Царца наха лоархӀаш бола лерхӀам а, моттиг а, царга оалаш дола хӀама моллагӀа тесса алацар. Цхьа хӀама сайна бӀаргадайначох аргда аз, Дала гешт долда, Махьмад-молла, дада веннача дийнахьа, аз дӀакхалхача дийнахьа, Дала гешт долда цох, Хьамидас аьлар, Эки Ӏумарага дӀахайта деза аьнна. Дала гешт долда Ӏумарах. Цига Ӏовахар со вар, дӀа а ваха, аз дӀа а хайта, моттиг я со цӀавеча, сона сай Ӏаьдалах из йисте даьлча санна хийтадар. ХӀаьта цунгара сайна пайда ийца ях аз бӀаргадайна. Хьамидас да аьннад аьнна даргдац аьлар, Ӏуйрийна саг юхаваха хьавола веза. Ӏуйрийна машен юхаехар. ХӀана аьлча цун машен ца хуле, е аьттув боацаш вусе ца оагӀув из ма, амма бакъда керте дар фу дар, цунца беш бола лерхӀам бар. Из-м Махьмад веннача метте гӀаш вена хьалвоагӀаргвар, могаш веце а, шоайла иззал дукха безаш бар, амма бакъда наха юкъе лаьтта лерхӀам иштта бар. Тахан таьзет долча метте ший таьзет хьавехаш вола воккха саг воагӀе а, ший таьзет хьавехаш вола Ӏалам саг вале а, тхьамада вале а, туркх вале а, боккхагӀбараш машен яле а, цхьа тесса ца дуташ, телефон дӀатеха ца дуташ, лерхӀам бе. Вайна юкъера лерхӀам дӀа ма балийта. Саг йоагӀаш моттиг яле, йодаш моттиг яле, иштта лерхӀам лоаттабе. Дийшар саг, Ӏалам саг телефон дӀа а техе, цига дӀагӀолахь, Ӏо хьагӀолахь, дадар дӀакъоастаделахь яхаш дола къамаьлаш а, тхьовра хьалха-м хӀаьта-вета дацар уж, хӀанз а ца леладеш бахьа да. Боккхийча нахаца бола лерхӀами, Ӏаламнахаца бола лерхӀам а, вай динца болаш бола лерхӀам а лелабе беза вай. Из дӀадаларца динца долаш дола хӀама мел лургда вай. Дала из хоза лерхӀам вайна юкъе лелабе иман, товфикъ лолда вайна. Иштта бусалба дино вайга лерхӀам лелабе беза яхаш йолча моттигех я даьца-наьнаца болаш бола лерхӀам а. Царца лерхӀам лелабе йоах вайга бусалба дино. Къаьстта цу юкъера нана белгалйоаккх. ХӀана аьлча, нана пайхамара кхозза жоп денначарех я, сай новкъост мала вергвар аз, я РасулаллахӀ, аьнна саго хаьттача, أمك، أمك، أمك, аьнна, кхозза тӀахаьттача, хьай нана новкъост елахь, дезалагӀа тӀахаьттача, да, аьнна, аьлар цо. Наьна моттиг чӀоагӀа еза лоархӀ, даь моттиг иштта еза я. ЦӀаькха а лерхӀам, дезалца лерхӀам лелабе безалга. Из а бусалба дино чӀоагӀа белгалдоаккхаш да вайга. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من عال جاريتين, ши йиӀиг хьакхеяь саг, хьакхеяь, уж маьре яхийта саг, دخلت أنا وهو الجنة كهاتين, аьнна, ши пӀелг хьалхьекха, е ши пӀелг санна ялсмале чу цхьана хургда, аьнна, аьлар йоах пайхамара. Хьал кхалсага доал де, цунна эшаш дола хӀама хьавӀашагӀтӀадаьккха, цунга хьажа волаш вола саг пайхамара уллув хургволаш ва. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Иштта Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вай дино, исламо хьахьекхад вайна, массанеца вай лерхӀам лелабе безалга. وإن احترام الناس كافة على اختلاف بلدانهم أو أعراقهم أو أديانهم ومعتقداتهم من هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Юрташ башха яр аьнна, мохк башха бар аьнна, е цӀий башха дар аьнна, е дин башха дар аьнна, е Ӏакъидат башха дар аьнна, нахаца беш бола лерхӀам бита йоагӀац вайга. Из лерхӀам лелабар нахаца Пайхамара хӀадех да, Пайхамара наькъах да. فقد مرت جنازة فقام صلى الله عليه وسلم. Пайхамар волча заман цхьа дакъа дахьаш нах ӀобоагӀар, Пайхамар хьагӀаттар, йоах. فقيل, Пайхамарга аьлар, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: إنه يهودي, ай, из-м жугтий дин дола жугти ма вий из, аьлар Пайхамар хьагӀаттача. Пайхамаро аьннар да-кх, فقال: أليست نفسا, саг веций из, аьлар Пайхамаро. ДегӀ деций из, аьлар Пайхамаро, саг ма вий из, аьлар. Пайхамар жугтий дин долаш, жугтий сага хьагӀатта, цунца лерхӀам баьб Пайхамаро. Цудухьа вайна юкъе бахаш бола кхыдола дин дола нах а, кхыча къаман нах а, царца бола лерхӀам хила беза вай. Вайшта юкъе бола лерхӀам хила беза вай. Дала из лерхӀам вайна юкъера дӀа ма боаккхалба. Ламаз ха хиннай вайна, цхьа-ши дош аргдар аз. Тахан вай лораш дехар ду вайга, тхьовра а Борисас даьд сога из къамаьл. Вай 600 сов саг вай больнице ул, из лазар кхийтта. 600 сов саг. 98 саг сийсара цхьан сутка Ӏочувигав вай больнице. Боккъала фуннагӀа дале а, лоралургдар вай, лор мишта лургда ала шуга хӀама хац сона, цу лораша хьаяхачунга ладувгӀаргда-кх вай, ховраш уж ма бий. Боккъала укх чу юкъе моттиг юташ Ӏохайнав аьнна, бусалба дино вайна бехк боаккхаргболаш хӀама дац из. Бусалба дино сага могашала Ӏибадатал чӀоагӀагӀа лорае йоах. ХӀана аьлча, хьо наькъа водаш, хьо марха кхаба ца моге, хьо кӀалвусаргвале, марха дохаде бокъо лу хьона. Иштта кхыдола Ӏибадаташкахьа могашала теркал ю бусалба дино. Юкъе моттиг йита. Укх деррига дунен тӀа наха юкъе моттиг юташ Ӏаламнаха жоп деннад. Ца могаш вола саг бокъала а юстара ха из Ӏа. Ца могаш волчоа цӀагӀа Ӏийча бехказло я. Аьттув болча маска йолаш шоай. Шийна лорашка вахе, кӀезига шеко волаш хӀама дале, лорашка ала, хӀана аьлча могаш болаш хьабаьхка нах цаӀ юкъе Ӏохайша дукха нах ца могаш ма хулий. ТӀаккха воккха вола саг, кӀезига ха яьннача сага ла хала болх ба из, хала болх ба из. Дала ше из лазар, из у вайна гаьна доаккхалда из. Дала вӀаший дукха дезар, вӀаший лерхӀам бер совдоаккхалда вай. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، قال حسن البصري, цо аьлар, رحمه الله تعالى: الحاسد, нахаца хьагӀ лелаю саг, لا ينال من المجالس إلا مذمة وذلا, мажлисе вахача сийзавалар, ийша хилар мара кхоачаргвац. ولا ينال من الملائكة, малейкашкара, إلا لعنة, малейкаша наӀалт яхаш хургва из, وبغضا, малейкашта гоама волаш хургва из, нахаца хьагӀ лелаю саг. ولا ينال من الخلق, адамагара ше еш йола хьагӀ дӀачакх ца йоалаш, إلا جزعا, сабар дохадаргахьа, وغما, гӀайгӀа мара хургьяц цунна адамагара. ولا ينال عند النزع, са доалача хана, إلا شدة, хала са дергда цунна, وهولا, унзара са дергда цу хьагӀ лелача сага. ولا ينال عند الموقف, къематдийнахьа Далла духьал эттача, إلا فضيحة, ирча варгва из, ونكالا, Дала Ӏазап хургда цу хьагӀ лелача сага. فيا عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. وتذكروا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара хьадис уйла еш хила деза вай. Пайхамар волча цхьа къонах вера, йоах. فقال, аьлар цо: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьнна, صلى الله عليه وسلم. إن الله تعالى, лакха волча Дала, قد بارك لجميع المسلمين فيك, масса болча бусалба наха хьога гӀолла беркат даьд Дала, аьнна, аьлар цо, йоах. فاخصصني منك بخير, къаьстта хьайгара дика да сона, сайна дика да сона, аьнна, аьлар цо, йоах. فقال النبي, пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: الحمد لله, аьнна, кхозза аьлар цо. ثم أقبل عليه, цу сага тӀавийрза. فقال, аьлар цо: هل أنت مستوص, согара васкет лохаш вий хьо, аз хьайна васкет дар дезаш вий хьо, аьнна, кхозза аьлар цо цунга. فقال: نعم, аьлар цу къонахчо, ва со. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар: إن أردت أمرا, хьайна цхьа хӀама де лайча, فتدبر, уйла елахь, عاقبته, цу Ӏа деча хӀаман белха тӀехьленга. فإن كان, из белха тӀехьле, رشدا, нийса дале, маьрша яле, فامضه, из хӀама чакхдаккхалахь. وإن كان سوى ذلك, из белха тӀехьле маьрша еце, нийса еце, فانته, цу хӀамах юхахеталахь, аьлар пайхамаро. أجارني الله من عذاب أليم، وغفر لي ولكم إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.